Antisita. Ay nawaw, si kamat gayam dayta Freddy kaanakan. Adamat gayam pwestom dito'y palengke kaanakan. Wananti. Kay rurugik lang hindi napalabas sa bulan. Talaga alinyam ti agnegosyo niya kaanakan. Bilibak matkan ka. Agyaman ang itinay bagamanti ha. Agpalakpak dagiti lapaya ko nakangag. Ay, ante, anya ti kayo. Karnit baboy, karnit manok, tilapia, wano bangos. Ha? Agpili kanti, ilibre ka man. Naimbagla si daan nyo. Sigurado ka kadi, Freddy kaanakan? Amangan numalugi ka no ikanag. Magpili kay kidin. Inton ko, ibabawi kon. Ah? Ay, nawaw. Kunakmat nga uray saan kan agumatang iti karnit baboy, tanakangin ngina nanang, apay agimatang kayo pay laang ngay. Ay na, saan ko aginatang day tapinang? Inted ni Freddy dagita. Freddy? Uwan, tika sinsin mo. Adamat gayam pwesto na ijay palingki anak. Anya? Apay akasta ti reaksyon mo pinang anak ko. Di mo lata ko man inala dagita nga inted na nanang. Ay nawaw, apay kumangay kat inted na nga rod. Kasanulaangan no dakas tinagtaudan dagita nga inted na kada kayo nanang. Ay, saan mat siguro pinang? Ay nananang, di yu amo ti katatao day ta Freddy. Anya nga ti amo tayo? Ama ka no naggapo iti takaw ti puunan na. Antisita, sa dino ti papanan nyo? Mapana ki barangay hall, Freddy kaanakan. Magmag na kayo? Ay katwan na, tawan mo't jeep alumabas. At a tricycle ngam nangina mo't tisingerda. Akuray ka. Lugan mo ka di dayta kaanakan. Ay, wananti. Aglugan kayo na. Tay tulod kayo di barangay hall, sakbay nga pailiak. Ay nawaw! Agyaman ak unay, Freddy kaanakan. Ay na, talaga nga imasinsukan kaanakan. Wananti, awan ti imposible no nagagati may sa tao. Aglugan kayo. Ada akon pinang. Mutoy man ta tsinelas ko. Ay nawaw, itaman pa yan nasapa kayo ang nagawid nanang. Nalpas ka din, tinlakad yu ija barangay hall. Ay, wan nakilugan ak ngamin iti kasinsin mo. Adamat gaya man lugan ni Freddy. Nakitak day jay nanang? Madlaw mata second hand. Apay nga yakas na ti pa nagsasaom anak ko. Uray no second hand laang tiginatang ni Freddy alugan, at least adaw sa rin na. Ay nananang, mabili bakto iti kasinsin ko no brand new tiginatang na alugan. Ngam saan mat? Ay nawaw. Diyak man ngamin ammo kada kayo nanang. Adala ang negosyo kan lugan ni Freddy. Kasta una yan bilibyo kan kuana. Agpudno ka man kanyak pinang. Maapal ka kadi iti kasinsin mo. Tunggal ada ngamin ibaga kat kanayon mo akontraan. Saan anasaya ti kas tapinang? Di mo apalan ti kasinsin mo. Tanagrigrigatan na no anyaman ti adda ken kuana ita. Ada ko may bagakan ka insan. Anya na ita? Amangan no kayat mo ti makipordiya. Sika ko mati agluto iti kanin dagiti mangipatakder iti balay ko. Diyak ngamin masango kay tado pa iti order anas kan nga i-deliver ko. Di ka madanagan insan. Tangdanan ka. Ay nawaw, diyak kaya tikas ta at trabaho anya. Sa maysa, amang ano bariya lang matitid mo at ang dan ko. Saan kasinsin? Minimum lata matitid ko kan ka. Pasensya kan, ngam, diyak
Kaya't ti makitangdan kan ka, Freddy. Agsapol kalatan iti sa bali. Naimbag, ta nagawid kayo nante. Itay kakadipay dito'y paraangan mi, Freddy ka anakan. O nante, Ay nawaw, simrek ka kumaata, nagkapi-kapay ka anakan. sanain. Umay kay lasalod-sudan, mawanti aramidin yung bigat. Apay ka di, Freddy. Mabalin ka di ada kayo pala ti agluto iti kanan, dagiti tinang danak ang mga patakder iti balay ko ante. Jack ngamin masango, taado ti order. Ado ti deliver ko. Ay, day talagayam ka anakan. Apay kit dinasaan. Ano kasta, mayat kayo? Ay, uwan Saan mat anadagsan na trabaho da ita? Nasayat nga rin kasta ante. Umay kayo lat ta iti balay inton bigat. Ay, ariglado ka anakan. Oh, sikamat ti masabat ko dito'y dalan, Freddy. Sa dino ti papanam kan... Anya day ta binaklay mo, anak kasako. Lakok na gito kasinsin. Inak i-deliver. Wan. Damag ko nga da kanu pwesto medya palengke. Uwan, gusto tinadamag mo insan. Apay? Mas dawak lang. Sa dino ngay tinangalam iti pinagpuunam. Amangan mat no naggapo iti takaw. Sikamat kasinsin. Sa anak mat ngagtatakaw. Uno, amangan mat no naggapo iti loan. Uno utang. Tapno ibagakan ka kasinsin. Nagregregatak ti kwarta a pinagpuunak. Iso akam maliti pampanunutan. Tata Samuel! Tata Samuel! Yuhu! Oy, si ka magagayam. Friday Barok. Ay, dahita ka din, order ka. Uwan tata! Ay, nawaw. Agyaman ako na, tayong karigatang mo yung deliver dito yung balay Barok. Awan oras ko ngamin kahit na mapanidya palingkay. Awan ang yaman na tata. Ay, kumplito ka dahita Barok. Uwan tata! Dahita iti bayad. Awat naman, Friday. Agyaman ako na tata Samuel. Sa dino nga iti pangikabilak iti order yaw. Hindi sumlat na ditan, Barok. Tasya akong ti makamaw. Kabalan nyo nga awitin dagito tata. Ay, wala. Ay, saan mo ta nadagsan? Sige nga ron tata Samuel. Intom na minsan tumanayin. Nakita nga may ni Freddy dito'y balayo, Tata Samuel. Isumat gayam ti pag-orderan yung iti karni kanat ang tata. Wan isaw. Ngamen, nanos ni kasinsin mo. Uray basit ti orderam kat i-deliver na. Kasta? Ay, aguray ka. Apay na sa lodson mo. Ay, kwa Tata Samuel. Kastoy nga men. Ada inted ni Freddy a karni idi na palabas alawas. Idi kita, kasla na dadal matinted na. Agraman dagiti lakon at tilapyakin bangos. Sa bali ti angot na tata. Aya. Un tata, iso kitain nyo Narigatan no isupay ti pakaalaan nyo iti sakit yo. Ay, nawaw. Kasla ka barbaro matindilibor na karne ti baboy kinatanggitay. Oh, apay nga ita kayo lang nanang, rabiin. Pasensya kan pinang anak. Tinulungak pa nga ni Freddy. Una yan nanang. Kunakman no agluto lang ti aramidam ijay. Ay, sana bale. Dakkel matintid ni Freddy at ang dan ko. At to'y sangaribo. Ay nawaw. Panunutan nyo kumamat ti salon at yo ananang. Sana bale. Tasan mat anadagsan tim parami ni Freddy kanyak anak. Sa maysa. Intulod nak dito'y balay. Iso asana ka na banduganag na. Jack,
Ammo kada kayo nanang. Iti kasta at tono ti boses mo. Kasla kaguram ti kasinsin mo, anak. Apay ka di. Tila ang pagsayaatan nyo ti panpanunutak nanang. Umapal ka di ti kasinsin mo, anak. Ay nawaw! Anya ko matiga po nga apalak ni Freddy, nanang. Umay kay manen lakwan, Tata Samuel. Ay, ikwa, Friday. Anya ako ha, Tata. Ay, pasensya ka. Ngam gimatang ako niti sa balay. Ni, apay nga, Tata? Dangamin na kay baga kanyak. Nailaw ka na dadala karni tila ako makarnay. Ni, sino tinang ibaga iti kasta kada kayo, Tata? Ay, kwa. Ay, basta. Ada na kay baga kanyak. Pangasi ko matatatay bagayo. Ngamin, sana po no day ta dimanon adamag kada kayo. Anya ti kayat mo sa bahay, Friday. Panang dadal-dala kanyak da kita. Jakman ammo kada kayo nanang. Ipapilit yumat ngaminan ti kayat yo. Isupay mat ati itangdan ni Freddy kanyak. Isupay nga igatang ta iti kananta. Dumngag kayo kanyak nanang. Dito'y kayo laang balay. Sa dino nga ti pangalan ta iti igatang ta iti kananta. Awan mat natalgad at trabaho anak. Ay nawaw. Agsapulak no kasapulan nanang. Iti kasta nga ugalim. Madlaw nga umapal ka iti kasinsin mo anak. Kas nakunak kada kayo nanang. Awan ti makagapo nga apalak day jay a Freddy. Apay nga ro kasta ka anak ko. Di mo mat kayat ti makitangdan kan kwa na. Uray siyak di nakpayan palubusan. Pinang! Rumor ka dita! Pinang! Amok nga da ka dita! Sangunak! Ni Freddy mat day jay anak ko. Oy! Anya nga tamanan ti umay ibaga day tatao. Dito'y kayo pa'y nanang. Kasaritak day tatao. Hoy, Freddy, di ka man agiskandalo dito'y paraangan mi? Sa anak nga agi skandalo. No di mo inaramid ti kastoy kanyak pinang ha? Ay nawaw, tasyak pa'y ti pabasulam? Awan ti mo kadakas nga inaramid ko kan ka, Freddy. Ti ko nam kadyak na amuan adadadaulin na kadagiti customer ko, ha? Ay, awan ti amok iti dayta nga ibagbagam. Ay, di ka man nagpabaso lakas ta? Sipod pa'y idi. Amok nga umapapal ka kanyak pinang. Anya nga'y kumati apalakkan ka. Di kan aglibak pa'y. Tauray di mo aklunan. Madlaw day ta. Agsardang kan, Freddy. Sa anak nga agsardang, aging gaad di mo aklunan ti basol mo. Kanti kayat ko. Kasaritam dagiti customer ko. Ket ibabawim no anyaman ti dakas ngayon dandanon mo kadakwada. Itanya kumaga po nga ramidek ti kasta. Kas kinunak itayan. Awan ti basol ko. No di mo aramidan ti kayat ko. Agreklamo ak iti barangay hall. Saan na sa yater aramidan? Gapok ka. Nadadal ti panagtalak dagiti customer ko kanyak. Saan anasaya at tinaaramidam iti kasinsin mo pinang anak ko. Ay nawaw, ay na, awan tinasaya at nga itdan ti dakas nga apal anak. Aklunam kit di ko matibidot mo. Ay, jak amo kada kayo nanang. Agpanunot ka na imbag anak ko. Ireklamo na ka ti kasinsin mo ija barangay hall. Ang mga no pagmultaan da ka, awan no saan. Pay balod na ka. Jak kaya ti mabalod nanang. No kasta nga rod, kasaritam ti kasinsin mo. Agkid daw ka iti pamakawan para iti panang dadael mo kan kwa na. Oh, anyat aramidem diti balay pinang. Kayat ka makasarita, Freddy kasinsin.
Umay ka manan umapa? Saan kasinsin? Imayak ta kayat ko tagkid daw iti pamakawan iti naaramida ka pa nang dadaol kan ka. Pasensya kan Maapalaklaan ngamin kan ka tada negosyom. Adalugan mo kan adanay patakder mo abalay. Nasayat mo ta na amiris mo ti bidot mo kasinsin. Amom, awan tinasayat nga itden ti dakas nga apal. Gusto ka iti day tanay bagam kasinsin. Ay saan ka madanagan? Kasaritak dagiti customer mo tapno gumatang damanan kan ka. Rumbang lang kasinsin. Aramidak ti amin tapno mapakawan na kasinsin. No kastasan kaya mapudnaw, tindanon mo kanyak may papan ka ni Friday. Ay, uwan tata. Inaramid ko lang ti kasjay kaputa umapalaki ti kasinsin ko. Ay, wow. Sana nasaya tinaramid mo, Pinang. Pagbabawyak ti naaramidak tata Samuel. Nasaya ta nakamiris kan. Imbis sa dadailam ti kasinsin mo, tulungam Di mo pala no niya tendakan ko Ngami nagrigligatan naman. Ay mo siya tisika. Pagbalinam kindi nga inspirasyon ati kasinsin mo. Agagat ka magtapno magunod mo. Dagiti harapap mo. Okay? Gusto kayo iti day tatata. Agyaman na kiti kasta na ibagayo. Ngamin, inino ta malawlawagan ti panunot ko. Awan, kanya man na. Pinang balasa ka. Sa di mo ti papanampinang, nakapalas ka mat. Agpaili kami ka ni Freddy, nanang. Anya gay ti aramida niyo itchay. Makipordiyak kan kwa na, nanang. Ay, nawaw. Itaman pa, ipinang anak ko. Anong sakti makipordiyak kan kwa na? Tapno masurok mamat no kasano ti agnegosyo, nanang. Ay na, maragsakan ak una ay tanakaamiris ka matlaangan, pinang. Ang yaman akmat ka dagiti pang magbagayo, nanang. Gapo kada kayo. Naamiris ko nga awan nasayat nga itdan ti dakas nga apal. Saan Pinang? Hintan! Ay, Juan, umayon Freddy! Orayan nak! Sige nanang, addan ni Freddy iti ruwar. Agrobot kamin. Ay na wow! Naibusan tila ako ta, Freddy kasinsin. Wan nga rod. Panagkunakit mas ka na anayunan tapay tila ko ta kasinsin. Wan tapno dakdakkel matitubo ta kasinsin. Agyaman ang ititulong mo kasinsin. Awan ti rumba nga pagyamanam kanya kasinsin. Ngamin, tangtangdanan nakmat. Anya ti kahit mo meriendahin. Tay gatangan ka kasinsin. Uray anya dito, Freddy. Sa anak mata napili? Agbantay ka ba dito pwesto? Gumatang ang labit iti meriendahan ta. Oras siya ka mabisina kon. Saan tapay ngamin anangan? Awan parikot iti dayta, kasinsin. Ay, nawaw! Kasta Pinang, imbes nga apalam ti kasinsin mo, pagbalinum kit di ko mga inspirasyon tapno aggagat kamat. Kanayon mo alaglagipan, nga awan ti nasaya at nga itdan ti dakas nga apal. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mariaw! Umay ka man ditoy! Mariaw! Ay nawaw. Dagito'y mataso timba si Dag. Mariaw! Ay, napanad naman nga tan. Pimadaw manen asan na nga ininawan tinanganan na. Imbag pa'y dagito'y aso ta umasidag adagos no ayabak. Mamati akita na natultulang ni Mario ng dagito'y aso. Lola Laura? Sino ka itayan? Ay, nawaw ni Lola. Di na kun malagip. Siyak ni Clara. Clara? Diyan ngay apo kum akapintasan? Ay, wan. Malagip kaun. Adagayam apo ka napintas. At naman, apay, pangit la aminan nga po ko yun. Iso nga rodte ko, nak. Ay, wan, umay ko ito'y si daan nyo nga papaitod ni Nanang. Amang ano di yun malagip ni Nanang ko? Diyan inauna nga anak yo, ni Gloria. Ay, nawaw, malagip ko ni Gloria, kay inauna. May kadwa ni Uncle mo, Mario. Ay, ayan gayam ni Uncle Mario? Pibmanaw manan nalpas anangan. Agawid to manan, intun mabisen. Di na pa'y ininawan tinanganan na. Ay, at iti si Danyo, Lola. Nagparti kami ngamin iti manok. Iso nga pinadigwan na kayo ni Nanang iti puro lasag. Hey! Salaki! Na! Apay tataulan na kaya. Hey! Eh, si kamagayam ti tataulan ni Buge, Mario. Jakman amaw, no apay at tataulan na kaya ito'y asaw. Kaslakla sabsabali dito'y balay. Saan nakagayam akadayon na makitkita? Takadayon ka arubwar. Hey, Buge! Ay nawaw. Nakaluto kay ka din, Nanang? Tanay, mabisina ko. Aday padigo ni Manang mo, Gloria. Nakaluban di talamisaan. Umuna ka na mga tanabsugak pa'y. Hey! Taon ka la, taon. Hey! Umadayo ka man dito'y. Awan, timaited ko ka. Hey! Okay! Itay pa'y atumanaol day taasaw. Pakanamangamin Pakanan yun to na. Uray, tandagablang ititulang. Mabisin siguro. Hey! Hey! Pumanaw ka man dito'y. Disturbo ka iti pandangan ko. Salaki! Papa na, Mariaw. Ijayan ti barkadak, Nanang. Ininawam dyan ang anam. Saan? Ininawam ko mamatan atanay. Nasakit to ito mangkaw at tumakdar ang mabayag. Ay nawaw.
Inawak to inton agsubli Apay ngamin nga apura ka rumwar aya. Nagungot man ni nanangin. Mapanak man langan. Ni Bugay, pinakan mount. Ay nawaw. Naglukon tapi manaw latan. Indagas matlang ni Clara dyan si Daem Amanok nanang. Mawan. Kat nagsida kayo matlaang. Awan nga ron na batin. Anya? Kung nakano imbatsan nak ni Mario, itay mo na anangan. Hanggang saan mat gayam. Ay, unay matan. Kat nagaduday chay. Uray la kumapinakan na ni Bugay. Tatagin inaw kayo manan. Kudonan nga ron dito'y lababaw. Saan mat nga minanaginaw ni Mario sakbay apimanaw. Ay nawaw. Pag ginawan niyo mat ngamin saan mabalin ada kayo latan ti pagin-inawan na itinanganan na. Aywan, imayak gayam tada ka numiting nyo senior citizen inton bigat. Alauna iti malam. Ay, nubigat ka din, Rayjay. Wan, nanang. Ay nawaw. Kasi kamay Mari Laura. Apa yan ay bagam dayta. Kano si kama kano amin ti parain na widi balayaw. Ay, wad paray. Pudno dayta. Kay ningay Maria wakabalay mau. Malpas amangan. Pumarawan adagaws. Ay, kasi kami maray. Wala. Bayan, padigwang kantuman iti si Daem. Ay, yaman naglaunay akong paray. Bayan, tayo bagak ka nagiti na duma a senior citizen. Tatulungan na ka. Ay, nay. Magarugin santimitay. Wala. Inton malpas ti meeting tayaw. Kasaritak to amin ida. Nalapsak ni Uncle Mario dita kantina. Anya man ang aramiden na ditan. Agsugsugal da akadwa na dagiti tambay apada na. Ay nawaw. Imbis kumamat at tulungan na ni Nanang. Nanang, saan ka di ang bawal ti agsugal? Ay katuan Apay nga rin makisugsugal ni Uncle Mario ngay. Jak amukan kwa na. Natangkan ti ulo na. Saan na kayat ti mabagbagaan? No mapanak nag-eskwela amasapa, malabsa akon ijay. No agawidak iti malam, at napay lang isuna ijay. Imbis ko mamapan agtrabaho. No awan manen may sugal na, dawatan namanen ni Nanang. Mario! Ay, napanan ni Mario, Bugay. Ay, nagadumanan ananganan na dito'y lababo, di na pa ininawan. Ay, nagadunti ko taon. Sapay kagurak ti ko taon. Mario! Saan asi ka, Bugay? Mario! Apay anagaduti makan dito'y lamisaan, Nanang. May nakinig kan dagiti pada ka senior citizen. Kasta ka di. Nag-birthday namin jay kumare. So, nagipatulod iti makan. Ay, kit na saya tatapno adakanan niyo. Badulaw na dayta. Mangyawid kayo, Ay, saanan. Kanan niyo ka ni Mario.
Siyan pa yan nag-awid ni Mario. At damanan adita kantina makisugsugal. Magpagaan nyo kumanay takabsat yo. Tapno ada pagturungan ti biyag na. Di na kayong tupay dengdenggan. Di mo lang abin mga sawan. Asino kumangay mo ti mangayat kan kwa na? Saan nga digdigos? Awan pa'y trabaho na. Ay, intaray naman ni kakay suna kwartak. Ay nawaw. Napan naman ang insugal Ay na. Unay katday tanga anak yun ay Uncle Mario? Abay. Imbaon ni Nanang. Umay ko kano ibagakan ka nga agawid kan. Ay nawaw. Mayat pa'y lati susugalak dito pagawidin na kaon. Uncle, adaw may nga pulis. Ay, umayda kam sa amot tiliwanan. Nasaya't may tanatiliw na kayo naman nugal. Impatiliw da kamay. Wena, da kami tinangibagaan na bayag kayo nagsusugal. Apay nagado kayo ababakit kan lalakay dito presintaw. Tapno may da kay kan itiliksyon. Ay nawaw. Sige, padak ababakay kan lalakay. Sugodan tayo man ni Maria. Iso timang parpariga. Kani kumari tayo olaura apada tayo senior citizen. Ay sus, nagado na. Ay, Sir Police! Sir Police! Anawain nyo na kita, oy! Ay, sugutin Naungat tayo. dahil tayo iti bakit kan lalakay. Ay, ba't di ka sa nga pabalin mo? Kanya nga anawaan. Sige, Lula, Lulo. Sige. Kanya iti pagnakman tayo tatao. Sige ka na. Sugad! Anay ko, anay! Ay, nawaw! Mapadasam itan, ti persa dagiti lalakay kan babaket, Tata Mario. Amom itan, asaan mo ida arumbang atubngaran, nang nangruna ni nanang mo. Bumaket dan, iso nga rumbang nalaeng, nga tulungam ida, iti trabaho, ti unag ti balay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, padganmi, adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan, tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nimbaga malam mo, Imelda. Anya manenter aramidem dito'y balay si Katomi. Manaktak ka mo. Ay, sabong para keng ka. Ay nawaw, saan ka di nga imbagakan ka adi ka umay dito'y balay, ha? Sa kanaklata mapukawan iti namnama, Imelda. Amok adong tingtum lang taldaw nga ito nak. Itapay laang, awanan tinamnamam kanyak, Tommy. Amok ka sa anak abak nang. Sa anak mo't lang agwapo. Yung kabailang ka, biyagan, Imelda.
Ulitak manan, saan asika ti lalaki akayat ko? Umo na iti amin, napintasak, kitsika, nalaad ka. Ha? Saan may bagay ti pintas ko iti kasta lang aman niya? Ha? Nasingpet ka lang mo. Apay matakas jay ti panagsasaom ka nito, may Imelda anak ko. Kat, pudno mat nanang, nalaad day ta atomi. Saan may bagay iti kinapintas ko? Ay nawaw, no di ka kaagraraman. Gwapo magnitumi Ah? Kasjay ti gwapo? Dakkel ti matana, kasjay pa iti bibig na. Asino mo't nga iti saan amadismaya iti kasjay alangana nanang. Uray kas jay tilangan ni Tumay, nasingpal at tamay, responsable pa'y. Ulitek manin ananang, jak kayat ti makiasawa iti laad. Kaasim to adag iti agbalin ng anak ko nulaad ti amada. Ay, saan ka ama kaasawa no kastalaang anak ko? Ay nananang, addan to ka di. Addan to ti maamamok agwapo. Saan laang nga ita? Ngam amok nga addan to. Awan lat ibagam no di gwapo. Praktikal laang da tao nanang. Saan akin na praktikal ti kasta? Masaktan kirik na ti padam at tao iti kasta pa nagsasaom. No saan mo akayat nito umay? Ay kaibagam anasayaat Saan masapol nga uyawam ti tsura na? Nagkapuan man ang Tumay. Di mo ibaga nga iti ayan ni Imelda. Gusto kayo, nanang. Apay adi mo sardengan day ta babae, kat kanayon na nga ibaga analaad ka. Ay sos no siya klaang, saan mat unay anapintas day ta nga Imelda kay. Nakaoy-oyaw pay. Agbiro kalangan iti sa balay anak ka. Di mo sayangan ti oras mo iti kasta klase ti babae. Ni Imelda tayo ayatek. Jakmat kayat day ta nga Imelda para ken ka. Umo na iti amay, nakauy-uyaw. Kunamlan asino, mata perfectaw. Ay, agraraman pa'y nudaduma. Agpada kami lang, mat alog paktiagong na. Ni nanang may. Kahit pudnumay, numakauyaw day ta babae. Kunamlan asino akapipintasan mo. Ha? Jak kaya tikas tamanugang Tumay, pang-aasay. Pudno ka di tinadamag mo, Imelda ading ko? Anya maninday ta anadamag mo, manang. Napan ka nun nito, mi iti ayan niyo. Ay nawaw, di mo man dakdak kamaten tinaganday ta at tao kanyak, manang. Gwapo mat nito, mi Bagay kayo, ading ko. Ay, pakpakawan! Kasjay ti gwapo, kita man ti matana. Nagdakkel, agraman bibig na. Ay no, bangking pa'y tilapayag na, ha? Kasjay ti gwapo kan ka. Uyawam mat amin ang ading ko. Pudno mat manang. Naglaad ni Tommy. Saan may bagay iti kinapintas ko? Agraraman ka mat? Di ka man agsaw iti kasta? Tauray si ka kat saan ka mata perfecto? Napintasak, manang. Napintasak launay para kinkwana. Kat no agpada, boneless ti agong na ading ko. Oray lugpak ti agong ko, bagbagay ko. Ni Tommy nga saanin ama-repair ti kasjay apa nagrup-rupa, manang. Anya? Kumusta mata ni Tommy, Nana Olivia? Manong aldawon, asaan ang makaisa, Mirna? Nasaktan siguro, iti panagsasao ti gayem ko kenkwana, Nana. Kanayon ngamin abagaan ni Imelda iti laad, basang. Ay, day tamat ti jak kayat iti gayem ko, Nana. May samat nga agraraman. Oray la masaktan ni Tommy nga anak kaw kadagiti ibalbalikas na. Saan akas kenkwana ti manugang nga ar-ara paapag para iti anak kaw, Mirna? Di kay madanaga, Nana Olivia. Makasarak to ka, di nito may iti babae amang ipatagkan kwa na. Anyat amo tayo ngay. Amang ano na pimpintas pa, ingam tigayam ko, Nana. Kastamot lang ti kararag kaw, basang.
Maasyanak una yun ang makakikita iti kasjay akasasaad na. Pinaay lang aruden ni Imelda. Inuyaw na pay. At dati ibagakan ka manang Mirna. Anya man ang tiibagam, Imelda ading ko. At dati na amok agwapo iti Facebook. Ha? Gwapo si ka. Kita tiladawan na. Ay, unay kan. Gwapo man ang tisang kaibagam. Basta ti chat na kanyak. Nag-sweet si ka. Napintasak pa'y ka, no? Kunak tumat kan ka, manang. Nakitam ka din day iti personal. Saan pa'y? Ngam kita ti picture na. Madlaw agwapo, Ibagak to kan kwa na tao may pumasyar dito lugar tayo. Kaano lang, hindi nagamam mo kayo? Ay na, kas na talaga ni Ayat, manang. Gapo tagwapo, in love kan adagos kan kwa na. Ay na, wow! Hello, Philip. Pasensya kan no saan ko asinong batan ti awag mo itay. Adda nga minti naramid ko. Okay lang yung kanyak, Imelda. Mawatak, bet. Agyaman ako na, Philip. Ay, gayam. Nakapag-desisyon ka din? Kaano pumasyar ka dito lugar mi? Intun sumalo no abulan siguro. Nasaya at matngarod no kasta. Tapno maamamuda ka kininanang. Ay na, nagwapo ka talaga, Philip. Uli si Kamet, Imelda. Kaskala Diyosa, napudaw ka pa. Maragsakan ak launay iti nga imbagam, Philip. I love you. Ano ko nam? Ay kwa. Ay sige, agpakada akon. Ado pa'y tinasken nga aramida. Asino jay lalaki a kinasaritam iti cellphone mo itay si ka, Imelda? Ni Philip dayjay, nanang. Asino a Philip? Asino kumapay ngay? Ti agbalin a manugang niyo Ay nawaw. Saan ko pa'y nakita iti personal nga manugang matan ti bagbagam? Isunto ti papanan na, nanang. Kaano laang idinaamamok ni Philip. Ngam ni agayatak matan kan kwa na, nanang. Jak amukan ka, Imelda. Gapotag gwapaw. Oray saan mo pa'y nakita iti personal? Bagam nga ayatan. Anyati ko na may anak ka. Agtrabaho kay jay bagya. Wala lang. May titrabaho nga guruuray kanya dyan. Sigurado ka kaday iti dayta desisyon mo, anak ka. Wala na lang. Tapno maliklikak mo lang ni Imelda. Kasta, di mo sayangan ti oras mo kankwana. Nagado a babae dita. Isungurod Si kantumo lang ti nakakaasay no isaw ti maasawam. Ungarod na lang. Pilyam tay babae ang mga akseptar ka, anak kao. Agtrabaho ka kanumat iti bagyo, Tommy. Pudno ka di? Wan malang Mirna. Mayat na guruuray at trabaho kanya dyan. Ay, congrats no kasta, Tommy. Say-saya atom ti trabaho mi Jaiwan. Thank you, manang. Kita, agbabawin to ni Imelda no kwa. Awanan ti bibiyang ko kini Imelda, manang. Husto ni nanang. Saan nga iso ti babaya para kanya? Ay, wan. Malagip ko. Ada ka chat na ita. Gwapo ka no. Diyak mo Diyak pa'y mat nakita iti personal. May nasayata no. Damot tin na amuna. Gwapo, manang. Hindi pa asang kay baga na agwapo ti kaya na masawa. Ay, parang saan daalok ko. Anya kami nanti umay mo sa ludsudan, Tommy. Kasarita ko mananggal, manang. Ta itulod na kay sentro yung tunbigan. Mala. Agtugaw ka pa'y. Ta itimplaan ka iti kapim. Pangururayang matan ka ni tatang. Napanalaang inwayway tinwang na. Diyak matan makikita ni Tommy, manang Mirna.
Ay, talaga di mo makita, tanda ni Bagyo. Ay ah, Namiss mo ka, day. ay nawaw. Sana, addan ti Philip ko niya. Dayta, mahilig ka iti gwapo. Di mo pa ila nakita iti personal. Agkita kaming tong agpasyar dito'y lugar tayo. Kaano nga, Rod? No saanan abisi. Kitaam lang amangan mat no pastime da ka lang, day dya lalaki. Imposible ang mapasamak ti kasta. Iti kastoy a kinapintas ko. Na overconfident ka man ako nako, nading ko. Ay naman ang Mirna. Kasjay aro pati maibagay iti kinapintas ko. Ay nawaw, kasta ti mindset ti agraraman, ading ko. Agpasentro ak nanang, mapanak gumatang iti pangkusina ken kurtina. Ay nawaw, ano am ti kurtina, anak ko? Nasken ang masukatan ti kurtina nanang, tapno saan ang ma-turn off ni Philip no umay agpasyar. Ay siya, kung ti padandanagan iti kastangar aramidam, anak ko. Anya lang unay ti pagdanagam nanang. No, apay mat nga ihawid mo adagos day ta, Philip. Awan matidakas na nanang, tapno maam-am mo yung matlaang Kasanaw, no criminal gayam day ta. Overkamat nanang, kriminal adagosan. Anyat amo tayo ngay. Ay na, overacting ka lang nanang. Nasaya at ataon ni Philip ko anya. Itaman pa ya saan nga imay ni Imelda dito'y ayan ko, Nana Rosita. When nagpasintro. Gumatang kano iti pangkusina may. Ken kurtina. Tapno saan nakababain iti dayjay a Philip. Gaputa gwapo. Ay, jakman ammo iti dayjay a tao, Mirna. Sabali mo ti ugali na. Kaano lang idinagam-am mo da, Nana. Dayta nga rudmat ti kunak. Ngam ipilit na ti kayat na. Bareng no saan to ang masaktan, Nana. Ay, awan lat ammo kon, Mirna. Agdis-desisyon mga is-isaw. Mga no daytan tuki iti pakaisagmakan na. No para kanyak, may mayatan anito may ti agbalin a nobyo na. At least, responsable. Saan mat ngamin ang mabalin nga ipilit tayo, Nana Rosita? Ay, wun gayam. Speaking of Tommy, ada ni Tommy ijay Bagyo ita, Nana. Ijay ti pagtrabahuan na. Talaga nagasat mapima no trabaho ti pagsasaritaan. Ay, naku nampay, Nana Rosita. Imelda! Wan, siyak day to'y Philip. Hey, assist. Nga ang ka mailasin. Si kakit di mo. Oh, apayakas tati pa ng kitam kanya, Philip. Ay, kwa, Imelda, ito. Napintasak ka di mo tlaang. Uwawin mo. Oray si ka, gwapo ka mo. Adayo ka di pa iti balayo. Ay, uwan, naskan nga ag-tricycle ta. Ituloy tantong tagsarita iya balay. Sigurado ang nakaluton ni nanang iti pangaldawan tayo. Hada madlaw ko iti dayta, Philip, anak ko. Nagado ang madmadlaw mo nanang. Madlaw ko, asan na komportable dito'y balay. Kasanumit an ay bagamti kasta, nanang. Di ka man aging didiam mo, anak ko. Imposible, di mo makita ti makit-kita. Makiistorya kayo ngamin kankwana, nanang. Mapilpilitan lang sama. Panunot yun lang day ta, nanang. Amok nga damot panagayat ni Philip kanya. Umay ka din no sa anak nga iayatan. Pasensya ka ni Imelda, ngayon nasakyan ng agawid ako. Ay nawaw, awan pa iti may sangal daw mo dito balay, Philip. Imbawa gamin ti boss ko. Iso nasakyan ng agsubliak ta, ado tagul ula, trabaho ka niya. Di ko nam kanya kat nakalive ka. Pasensya ka na talaga, ngayon jak maanusan ta kastoy. Adda ka diti parikot. Dilitsyon ka ni Imelda. Saan nakasakyan ka ti type O? Ay nawaw, Ay, asis. anya ti ko nam, Philip.
Ulitin man. Jak amo akas tagam ti lang iti personal. Dakkel ti nagdumaan niyo iti Imelda anam amo kiti bispo. Ay nawaw. Anyat kayat mo asawan. Lakada. Saan met? Saan kami nakasta ti lang am kalagiti ladawan nga insen mo kanyak. Kan kalagiti video call ta. Apay, di ko nam kadikat gwapo ka. Na- Kita amat at bibig mo. Nalawala unay. At least, natangos ti agong konya. Sa lakas kang ka nga lugpak. Na, anyat sang sangitam si ka Imelda. Nasaktan ak itikas diya pa nagsasaw ni Philip, nanang. Ita, amo mo, direk na ti mauyaw. Gaputalog pak ti agong ko. Kas diya matan ti bagana. Kat uray si kamat, inuyaw mo ti bibig na. Pudnumat, nanang. Kasta ti ugalin. Iso adi ka agsangit-sangit dita. Nagsakit tirik nanang. Nasakit at talaga ti mabagaan alugpak. Gamsaan ko ang mababalaw ni Philip. Ngamen, awan nagdumaan yaw. At para kayo laang nga nauyaw. Nagbalatak matlaang kan ka inaramid mo kanito umiiday. Nagawid matadagos ni Philip, Imelda ading ko. Tikunam kanyak kat 3 days ti bakasyon na dito'y lugar tayo. Hay, awan ti bibiyang ko kankwa naman ang Mirna. Iso apang nga asim, tadi mo dakdakamaten tinagan na kanyak. Ay nawaw, adda ka din na pasama kasaan ko nga mo? Nagturad amang ibaga alugpak ti agong ko. Anya? Parikot ko ayan nulugpak ti agong ko. Saan ba't nga issue nulugpak ti agong mo? Ada siguro na ibaga, madi namat na gustuan, iso abimalas. Ti baga nakit di, talagang ugali na ti aguyaw itipada na at tao. No ugali na ti aguyaw, awan tinagdumaan niyo ang ading ko. Saan ka de nga inuy-uyaw mo mat ni Tommy, di agdat-daton pa'y laang kan ka. Kumusta ka manang Mirna? Long time no see. Pasarabok para kang ka manang. Ay, thank you 8 abulanan, sipod na o di nagkita ta Tommy ading ko. Huwag nga rod manang. Ada nakita ka babaya ka dua medical man Nobyam siguro day dyan niya. Huwag manang. Clara, tinagan na. Nakapimpintas si ka. Nagtangos pa iti agong na. Kastamo lang ti kunan ni nanang, iti nakita na manang. No inpilit mo siguro ti bagim ki ni Imelda. Amangan no saan mo anam-am mo dahi ta ading ko. Ay, wen. Kumusta mo tin ni Imelda manang? Aging ka ita single lang ta. Nagbalatagkan kwa na dagiti dakas nga inaramid na. Ada ka no magayam las to day dya Philip. Nauyaw matlaang akas ka ni Imelda. Nakita mo ka, day tinobya ni Tommy, Imelda anak ka. Di man ipalagip day ta kanyak, nanang. Apay, agbabawi kan? Adayo ang napimpintas tinobya na, ngam iti si ka anak ka. Natangos pa iti agong na. Ay nawaw, anya kumaita. Makitam day ta. Jay tao nga inuyaw mo iday. Isaw tinagasat ita. Iso ti swerte ti love life na. Wala, nanang, siya kun ti malas. Uray ibagak ang nagbabawi ang saan matan ang maisubli. Urayan niya pa'y apa nagbabawi ti marikrik na mita. Saan mon amay subli ti napalabas anak kaw. Agbalin laangan nga adalken ka. Tainton maminsan. Saan ko maanangataw ti panagkitam iti bagay. Di mo idadawn ti padam a tao anak kaw. Di mo uyawan winu idawn ti padam a tao. Gaput agpapada tayo laeng a pinarswa ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.